Good morning, Idol Bernard. Morning. Inte man naman ti presyo, digiti kang runaan a Baguio vegetable. Itangaal daw, iti tiyendaan, iti Lawag City. Kang runaan a Baguio vegetables, nagtalinaed ti presyo da. Kas kuma iti bukchoy, adwag asuta pesos pa ilaeng, iti presyo na iti per kilo. Ti lettuce, 300 pesos. Dating adwag asuta pesos. Cauliflower, 80 pesos per kilo. Broccoli, 150 pesos ti kada kilo. Kastamit ti repolyo, 120 pesos pa ilaeng. Ti leaf lettuce, 300 pesos met ti kada kilo. Ti petchay, 40 pesos ti kada bundle. Patatas, 150 pesos ti kada kilo. Carrots, 120 pesos. Chinese petchay, 100 pesos. Bell pepper, 120 pesos ti kada kilo. Baguio beans, 200 pesos. Ti labanos, 120 pesos ti kada kilo. Dati a 150 pesos. Sayote, 60 pesos. Chicharo, 400 pesos pa ilaeng iti kada kilo. Ti celery, 200 pesos. Ken ti French beans, ket 400 pesos ti kada kilo. Day tapay laing Idol Bernard, ti presyo digiti kang runaan a Baguio vegetables. Itangaal daw iti tiyendaan iti Lawag City. Para iti price watch tayo iti palengke report, daytoy ni Idol Tony G. Tatak RMN.